يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في يا رسول الله، أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في يا رسول الله، أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في يا رسول الله، أنت لها، أنت باب الله والقبلة. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في يا رسول الله، أنت لها، أنت قائدنا إلى الحضرة. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. فجزاك الله خير جزاء يا منير الكون بالبلج. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. يا الله، انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافية. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في كل يوم نرتجي فرجا، رب عجل منك بالفرج. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. شيخنا ونبي حبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى رسول الصالح، شأن اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال شهدا. Lagi sesudahnya telah diketahui bahwa segala yang wajib bagi sekalian rusul alaihimussalatu wassalam, yaitu empat perkara: siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Nah, jadi kita disuruh mengenal, mengetahui sifat Nabi dan Rasul supaya kita mengikut akan mereka. Jadi bubuhan Nabi dan Rasul diulah Allah, dikirim oleh Allah supaya kita mengikut akan mereka. Karena keselamatan, keberuntungan, kebahagiaan letaknya di dalam mutabaah. Lah. Jadi keselamatan, keberuntungan, kebahagiaan letaknya, andaknya di dalam mutabaah kepada Nabi, khususnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ diandak Tuhan. Jaka ibarat nang keuntungan, keberuntungan tu satu rumah, sebuah rumah, kuncinya handak masuk ke rumah tadi. Jaka keselamatan tadi, kebahagiaan, keberuntungan tu diumpamakan di dalam rumah, sebuah rumah, kuncinya yaitu mutabaah, mengikut sidin, zahir dan batin di situ. Nah, jadi keberuntungan di situ. Makanya iblis kan bebawaan jua nya nih. Nya kada handak tinggal diam iblis, handak bebawaan jua. Napa jaka ibaratnya mencari napa? Nasabah kah? Mencari pengikut jua inya. Bah, kada gampang-gampang inya kada hakun masuk neraka surongonan. Iya. Inggih, handak babawaan jua nya. Inggih, artinya apa jar kita, baundangan jua tah. Nah, biasa undangannya tu lewat napa ya? Ha? Iblis tu meundang manusia masuk di dalam golongannya tu lewat napa biasa? Pon, lihat cerita. Nah, napa cerita tarikh bahari? Datu kita Datu Adam alaihissalam. Jadi Datu Adam ini kan lawan Datu Hawa rami di dalam surga nih. Mesra, harmonis, nyaman, tenang, bahagia. Karena nang mahaur kadada lagi. Siapa nang mahaur? Iblis. Iblisnya sudah diusir. Iblisnya sudah diusir. Nah, lalu si iblis ini tadi dendam inya kepada Datu Adam lawan Datu Hawa. Amun aku keluar pada surga, ikam berdua harus keluar jua. Urang dengki, urang dendam, urang dengki sama itu lah sifatnya ta. Amun aku sama ini, ikam harus sama itu jua. Nah, sama apa caranya harus apa nang dikahandakinya tadi. Itu urang dengki. Makanya urang dengki itu tidak akan nyaman selama-lamanya. Selama nang didengkiinya itu masih jaya, sugih, sukses, hidup. Selama hidup, sukses, jaya, bahagia, tenang, urang dengki kada tenangnya. Nah, itu. Jadi duka cita selama-lamanya. Akhirnya dengkinya itulah nang akan membunuh inya. Nah, itu. Itu kan anunya tah, jalannya tuh sama itu tuh. Bal dalam Quran tuh apa jar? "Qul mutu bi ghaizikum." "Qul mutu bi ghaizikum." Matilah kalian dengan sifat emosi nang ada pada kalian. Karena urang pahirian tuh jarang kada panyarikan. Ya kah? Urang dengki itu jarang kada panyarikan. Ada nang membukut di dalamnya. Dendamnya tuh nah. Naudzubillah, summa naudzubillah. Lalu sama apa caranya? Lalu di situ diintainya dari luar surga ada binatang nang kawa keluar masuk, yaitu di antaranya burung merak. Yang pertama dulu, burung merak. Maka burung merak inilah diparaki oleh iblis. "Eh burung, aku handak masuk nah ka dalam surga satumat aja, umpat pang lawan ikam. Barang di manakah babuat?" Ujar burung, "Kada. Ulun kada handak. Habis ai, karena pian adalah musuhnya Allah." Nah, cuma sampat dipandirinya. Lalu akhirnya gara-gara ada dialog, ada kerakatan waktu itu, dicabut jua keelokan burung merak itu. Ada. Karena napa? Sampat nih lawan musuh Allahnya tadi sampat. Akhirnya iblis kada tinggal diamnya, kada putus asa. Intainya ternyata ada ular pulang. Nah, ular ini nang diparakinya. Inggih. Ular merasa iblisnya adalah guru tuha. Inggih, urang lawas. Iya kah? Bilang seasalnya, johirnya tuh di dalam surga. Jadi ular ini dibujuk oleh si iblis, "Lakasi nah aku nah satumat aja. Kada balawas-lawas, kada, aku handak masuk surga satumat aja." "Kada," jar ular, "unda kada wani. Ulun kada wani." "Kada, satumat aja," dibujuk terus. Akhirnya hakon. Sama apa caranya? "Iftah fak, buka muntung ikam." Masuklah iblis ke mulut ular. Nah, waktu itu iblis membawa serunai. Serunai, ya kah, seperti seruling, tapi serunai. Serunai itu biasa nang digunakan oleh urang India kah itu. Nang sama itu. Kalau seruling kan beherengnya, serunai itu sama itu. Nah, coba lihat ya, kisah film India pang lah. Ular itu lamah kada? Lamah dapatnya nang itu tadi. Inggih, dibunyiakannya itu. Lamah lah ular nih tadi. Masuk ke dalam muntung. Begitu masuk ke dalam surga, jadi di dalam riwayat dalam tarikh itu bahwasanya ular itu asalnya punya kaki lawan tangan jua. Sebagaimana model kambing asalnya. Lantaran menulungi musuhnya Allah, lalu dihukum dengan dipotong batis lawan tangannya. Lalu kada ba, nah, sama itu. Asal-asalnya tah. Digeritikinya muntung ular tu nah. Tabuka, tabuka kada? Asalnya batutup aja masuk surga tadi. Begitu digeritikinya tabuka, di situlah maluncat si iblis ni tadi. Nah, jar ular, khianat ikam ai, kada tahu kah nya ulun dah. Pendusta ikam, nah kada tahu kah ya ulun, aku kada tahu kah? Maka aku dah sasama itu sudah. Nah, itu akhirnya ular ini tadi dikeluarkan jua daripada surga, dibuang Tuhan ke hutan. Itu akhirnya ta. Karena menolongi musuh Allah itu tadi. Nah, jadi waktu itu ular itu sempat dizinahi oleh iblis. Han, jadi iblis ini dasar lanji pian. Dasar kijilnya. Akhirnya bertelur. Maka baintalu empat intalunya diandak Tuhan di penjuru alam ini. Menetas, pecah, jadi syaitan berataan. Nah, itu asal-asalnya ta. Inggih, syaitan. Apabila masuk Islam, maka gelarnya jin. Gelarnya jin. Ampih syaitan jadi jinnya gelarnya. Ujar di dalam kitab Datu Kalampayan, Tuhfatur Roghibin, ada kitab sidin. Jadi apabila masuk Islam, maka gelarnya jadi jin. Ya bahasa kita jin Islam ja ya lah. Nah, jadi kalau nya kafir ngarannya syaitan. Nah, itu. Jadi ular itu asal-asalnya anak daripada iblis. Dari situ. Makanya ular tuh salawasan kada mau matinya. Sebagaimana syaitan, jin kada mau mati kecuali dimatii. Nah, itu. Kecuali dimatii, matinya. Amun nang bangsa mati karena umur, inya beganti selomor. Ganti selomor. Kena baanum pulang inya. Inggih. Makanya kada mau matinya itu ular. Beh, jakanya kita modal ganti selomor nih lah. Berarti sama ular ngarannya, anak setan. Naudzubillah. Nah, itu beganti selomornya, inya kada mau mati kecuali dimatii. Inya syaitan tuh sudah berjanji lawan Tuhan, iblis. Ulun kada handak mati kecuali datangnya hari kiamat. Kecuali manusia habisan sudah hanyar. Nah, makanya ya kalau di akhir zaman ini manusianya sasar barusak, ya kah? Kenapa sabab manusia sasar barusak? Karena nang membaiki bisa mati. Ulamanya bisa meninggal, orang solehnya bisa meninggal dan sebagainya, ya kalau. Sedangkan syaitannya, nah, kada sing matian. Syaitannya kada sing matian, beranak pulangnya. Ai, nang 2019 tadi adalah terdengar kena covid-nya. Kadada kalo syaitan kena covid, kadada. Jadi ulamanya bulikan, syaitannya bertambah terus. Itu. Makanya di akhir zaman manusia itu sasar barusak, barusak, barusak. Karena nang merusak sing banyakan, nang membaiki kadada lagi. Inggih, nang membaiki. Jadi waktu itu iblis itu membawa serunainya di mana? Inya tahu bahwasanya Datu Adam dan Datu Hawa di dalam Al-Quran Allah peringatkan, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, Hawa, jangan baparak pohon khuldi lah. Nah, itu. Pohon khuldi. Artinya jangan memakan buahnya. Fatakuna minadh dhalimin. Ikam kena habis am. Munnya sudah baparak situ, tamakan kena buahnya. Nah, makanya dalam Al-Quran segala macam kejahatan dan kemungkaran jangan wani baparak dulu. Bilanya baparak, jarang-jarang. Kada kan kena. Apanya aja. Ya kah? Apanya aja jangan wani baparak, jangan mamaraki dulu, jangan mamaraki. Wala taqrabul fawahisya ma dhahara minha wa ma Bautan Al-Quran. Segala macam kejahatan kemungkaran jangan baparak. Karena kita ini kada mampu. Kenapa? Sebab karena hawa nafsu ada. Syaitannya ada, nafsu ada. Jadi jarang-jarang selamat. Jadi segala kemungkaran, kejahatan jangan wani baparak. Itu Al-Quran. Karena di awak kita ada hawa nafsu, ada syaitan. Istilah api lawan bensin. Cepatnya cepat. Wahai Adam Hawa, ikam jangan mendekat itu pohon khuldi. Karena bilanya baparak jarang-jarang selamat. Nah, ini kan Nabi Adam memerankan sidin sebagai datu, ya kah? Untuk menjadi contoh bagi anak cucu. Artinya harus waspada, berhati-hati. Nah, mudahan kita diberi selamat berataan lah. Apalagi zaman wahini zaman fitnah sudah, zaman fitnah sudah. Anak kita mudahan selamatan, keluarga kita mudahan selamat berataan, jiran tetangga kita jua mudahan diampuni berataan, ya Allah. Inggih, itu aja lagi. Nang supaya kita ni termasuk nang khairun nas anfa'uhum linnas lah. Doa barang, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Itu aja lagi. Ilmunya kadada kita, apanya kadada, cara menegah kada bisa, kada wani. Kadada daya upaya kita mun kada berdoa aja lagi. Ya nang ujar Abah Sekumpul bahari, ya kalo, bilanya kita melewat suatu yang mungkar, ya kah, bagaimana jalannya? Ya Allah, ini adalah mungkar, tolong basmiakan. Nah, itu termasuk adalah nahi mungkar jua. Ya Allah, ini adalah mungkar, ini adalah kada baik, tolong buangiakan, tolong basmikan, tolong hilangakan, ulun kada sanggup. Itu. Nah, kita mana ada kemampuan, ya Allah, kada bataji, badahi kada, bataji kada. Lain nang urang bisi dahi, ya kalo, lawan bataji, kawa inya maobrak-abrik nitu kawa. Kita ni napa dak mun kada na, ad-du'a'u silahul mu'min. Doa itu adalah senjata untuk kita orang beriman. Jadi caranya ujar Abah Guru, begitu kita melihat, melewati atau melihat suatu kemungkaran, ya Allah, ini adalah mungkar, basmiakan, ulun kada sanggup. Nah, itu caranya. Itu terakhir sudah. Karena ujar Nabi, "Man ra'a munkaran falyughayyir biyadih. Fa in lam yastati' fa bilisanih. Fa in lam yastati' fa biqalbih wa huwa adhaful iman." Nah, ini lawan hati barang sudah. Nah, lawan muntung itu tugasnya ulama, memadahkan haram, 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 haram. Ya kah? Nah, tugasnya aparat pejabat lawan tangannya. Inggih. Harus menegahnya, inya berkuasa, bisi taji tadi. Kawa inya, tangan besi kah? Ya kalo? Kan, kawa inya. Nggih, nang dikhawatirakan pian aparat umpat di situ. Nah, lalu kada kawa. Nang bataji umpat di situ. Di dalam kemungkaran tu ada batajaknya di situ. Sama apa handak membasmi? Sama apa handak membuang? Kada angkat tangan nah lagi urang awam nih. Bingung. Ya kah? Sadang dilaporakan, sadang dianu, sadang dianu, kada kawa dibasmi, kada kawa dikikis. Amun nang Jadi kadang-kadang kita ni bingung jua pian lah. Coba bandara, bandara kita ya lah. Pian membawa napa misalnya, benda apa misalnya yang terlarang, gunting misalnya, ada di tas pian, ya lah. Begitu masuk pemeriksaan, net ja babunyi. Babunyi kada? Periksa ada gunting. Sampai banyu aqua ketahuannya. Segalanya sudah. Ini kikisan, pences kah? Kada kawa. Begitu lewat sabu-sabu, kenapa kada babunyi? Jadi bingung jua. Bingung jua. Inggih. Segala macam narkoba tuh nah lewat. Urangnya tembus. Seandainya diandakkan sepatu pacul, topi pacul, jaket pacul, ya kalo. Nggih, serabanya dipacul nih. Nggih. Nggih. Babinian bawa obat, obat KB babunyi. Obat KB babunyi pian, Bodrex babunyi. Nya ada apa ngarannya itu? Nang model anunya itu nah. Sabu-sabu kada sing bunyian. Han, jadi bingung jua. Di mana salahnya nitu yo? Nah, jadi amun nang bubuhan nang sama itu nah melindungi, sama apa urang awam handak mengikis? Ya kan? Itu. Jadi ujar nang tukang nang napa, nang menangkapi inilah, bingung kami jar. Imbah ditangkap isuk ada ya pulang urangnya jar. Imbah ditangkap tuh isuk mencungul urangnya pulang. Sama apa janya bingungnya kami. Coba, siapa yang bermain yo? Maka ujar Nabi, ya kalo, "Man ra'a munkaran falyughayyir biyadih." Nah, makanya ujar Sayyidina Umar radhiyallahu an, amun kada sama unda kada usah gin jadi pejabat. Amun kada sama unda kada usah jadi aparat, nambahi dosa aja. Ya kah? Amun kada sama unda, kada usah jadi pejabat, kada usah jadi aparat, menambahi dosa, mati neraka, habis ai. Imbah mati, kubur jadi neraka. Imma hufratun, ya kah? Imma raudhah min riyadil jannah, wa imma hufratun min hufarin nar. Naudzubillah. Itu lah. Kasihan bini, kasihan anak. Hah? Tabeli makani nang haram-haram itu nah. Manggurak parut. Ya kalo, kita sakit parut aja gin bini baganangan handak beranak tuh. Mulas bini anak mulas beheraan baganangan, apalagi bujang. Ya Allah, diberi makan yang haram-haram gara-gara menerima tapal, sogok dan sebagainya nitu nah. Inggih. Tanggung jawab kalau umat Rasulullah, ya Allah. Kita mendengar di Gaza nitu lah, Israel ganas kalo. Ganas kada? Kita mendengar di Gaza nitu Israel tu ganas. Ganas nang digempurnya kakanakan, rumah sakit, ya Allah, macam-macam nang dimatiinya. Nah, amun akal umat Nabi Muhammad dibom pang jua kada ganas lah. Akal umat Nabi Muhammad dibom, pagatannya nah gara-gara sabu-sabu nitu, dengan maambil keuntungan seapa ada. Ya kalo, dengan maambil napa keuntungan seapa ada, sakadar parut kanyang aja, hakun taambil nang haram-haram. Itu. Lebih ganas lagi di pian. Ganas pada Israel ngitu. Bujur kada? Pagatan urat saraf umat Nabi Muhammad nang asal bakti lawan kuitan wani. Nang asal lawan bini sayang ganas. KDRT. Nang asal bertanggung jawab ringkasnya macam-macam. Hancur rumah tangga urang, hancur kulawarga urang gara-gara nang sabu-sabu nitu. Amun nang di dalamnya ada urang, nang pendeking pendukungnya ni ada. Sama apa urang nang rakyat biasa handak maapa, mengikis kada kawa. Setengah hidup, ya setengah hidup jar. Setengah mati, melapurakan tetap kada kawa. Bingung nang tukang tangkap aja bingung. Ya kalo. Imbah dibawa nego di rumah makan. Nego, tahu kan nego? Batawaran. Keluar. Kan? Kada sampat nang di pos, di perbal, di kantor tuh kada sampat. Nang main ini urang nah, teleponan aja sudah selesai. Mudahan Banjar selamatan deh lah. Nah, itu. Makanya itu tadi kita berhati-hati jua memilih wakil, memilih pemimpin, hati-hati, hati-hati banar, hati-hati. Nah, itu tadi. Jadi nang ngaran iblis tadi sampat masuk napa ke dalam surga. Nang dibawanya serunai. Serunai dibawanya. Lalu dimainkannya di bawah pohon khuldi. Nah, dimainakannya. Akhirnya Datu Adam sebagai pemimpin manusia, pemimpin manusia, ketua manusia, ini pelem sinetron dari Allah menjadi contoh untuk anak cucu. Ya kalo, biar aja Datu Adam unda sebagai napa peran utama, asal menjadi iktibar pelajaran sebagai anak. Lihat cu, ujar Datu Adam, unda terperdaya, unda tertipu dengan suara musik. Nah, makanya iblis itu berdakwah dengan musik. Iblis berdakwah dengan musik. Habis saja sudah. Itu caranya. Datanglah Datu Adam mendengar suara musik ini tadi, datang Datu Adam ke pohon khuldi. Lalu di situ dibujuknya. Rasai damai ini nah, nyaman. Kam nang jadi dilarang ni tahulah, karena buah ni nyaman banar. Nyaman banar. Inya barang nang haram kadada, bukan nang, kalau di dalam surga tu kadada nang haram pang, terlarang aja. Surga kadada nang haram, cuma itu tu sudah. Ya kada? Artinya menjadi kiasnya nang sama itu. An-nar huffat bisyahawat. Segala sesuatu yang bisa membawa masuk ke dalam neraka pasti nang nyaman-nyaman berataan. Contohnya aja, kalau sesuatu yang bisa mengakibatkan penyakit nyaman kada? Pasti nyaman. Makanan nang pacang jadi penyakit nyaman kada? Nyaman, nang lamak-lamak. Beuh, pian, ya lah, iwak patin, undang galah. Oh, nang nyaman-nyaman tu, ya lah, katupat Sungai Jingah. Mun ka Kandangan basi pian anunya, kuahnya. Ya Allah, nyaman-nyaman itu, nang nyaman-nyaman, nang lamak-lamak tu nyaman, nang manis-manis nyaman jua. Ayo pian, lihat akibatnya napa, sama dengannya tu kenanya akhirnya napa. Jadi setiap nang nyaman-nyaman putingnya pasti itu. Seperti itulah nang neraka, ya kah, diliputi dengan nang nyaman-nyaman. Akhirnya ujar iblis, kam tahulah Dam, nang jadi ikam ditangati ikam supaya jangan jadi malaikat. Karena bilanya ikam tamakan buah ini ikam jadi malaikat. Nabi Adam kepingin, karena malaikat tu tarabang ke situ kemari nyaman banar. Dilihat sidin, malaikat itu bercahaya dan sebagainya. Handak ai sidin jua. Dua. Nang katiga, Dam, ikam tahukah kanapa ikam jadi ditangati makan buah khuldi? Karena ikam bilanya makan buah khuldi, ikam kekal di dalam surga. Ikam tahulah ikam ni kena pacang diturunakan ka Sungai Jingah nih. Ikam pacang diturunakan ke dunia, Nabi Adam handak balawasan dalam surga. Lalu hakon. Nah, itu. Jadi hati-hatilah bujukan-bujukan urang macam-macam kan wahini. Nah, macam-macam lah ribanya sama apa bujukannya, segala macam riba tuh. Ya kalo, nggih, sekecil apapun bunganya mun ngarannya riba tetap ai. Ya kah? Tapal sogok suapnya sedikit apapun, apapun obah namanya, namanya diobah bukan tapal, tapi namanya adalah hadiah. Namanya adalah bonus, namanya ya macam-macam lah, pengalih aja jar. Bilanya tapal sogok suap, ya sudah, hati-hati. Mudahan selamat kita berataan lah. Jangan sampai kita terpengaruh. Nah, jadi melihat Napa? Jalan cerita Datu Adam tadi, Datu Adam itu terperdaya dengan suara musik. Ini hati-hati. Inggih, suara musik. Di situ nang harus kita hindari. Karena dari musik itulah situ sudah mulai dah. Inggih, ringkasnya bila sudah tamasuk dalam situ, kada tahu nang haram lagi. Pergaulan laki-laki bini kada tahu lagi. Nang diminum, nang dirasai kada tahu lagi. Aing bah, ya Allah, oh bulan, oh bintang tu pang dah. Habis am sudah. Nah, itu. Akhirnya Datu Adam tarasai lah. Nah, jadi di sini Nabi dan Rasul semuanya itu diciptakan dan dikirim oleh Allah kepada makhluk adalah menjadi contoh, menjadi imam, menjadi tauladan. Di antaranya mereka itu sifat nang empat tadi, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Makanya keselamatan, keberuntungan, kebahagiaan dunia dan akhirat ibarat diandak di dalam satu rumah, kuncinya mutabaah. Kuncinya mengikut Nabi dan Rasul. Nah, ingatakan tadi, iblis gin babawaan jua. Nah, jadi ada arah ke kanan, ada arah ke kiri, ya kah? Nah, makanya kita di dalam dunia ini mencari orang-orang nang Rasulullah, itu nah, ya kah? Bah, badapat Rasulullahnya kada kawa kita, kada sampat mencari orang-orang Rasulullah. Siapa orang-orang Rasulullah? Daripada anak cucunya, ya kah? Nggih, duriat itu ada dua, ada duriat sabab, ada duriat nasab. Kalau duriat nasab, bubuhan habaib, bubuhan syarifah, yakin kita dengan adanya duriatnya Rasulullah. Inna a'tainakal kautsar. Al-Kautsar maknanya ujar Abah Guru napa? Yaitu dzurriyyatan thayyibatan katsiratan thahiratan. Itu aja sidin. Di antara tafsir Al-Kautsar itu dzurriyyatan katsiratan thayyibatan thahiratan. Innama yuridullah liyudhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Itu sudah yakin kita. Mudahan iman dan cinta kita kepada duriat Nabi Muhammad dikuatakan Tuhan terus, diistiqomahkan Tuhan terus sampai akhir hayat kita, mudah-mudahan. Apa, cinta kepada mereka. Karena di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapakah laki-laki kah, bini-bini kah, urang manakah, ya kah, yang menyimpan kebencian terhadap duriat Nabi Muhammad, sikung aja nah, seluruh alam ni nah, ya kalo, sikung aja duriat Nabi ada nang dibencinya, maka walaupun matinya di dalam Baitullah, walaupun matinya membaca dua kalimat syahadat, walaupun matinya haratan tawaf, maka dia dibangkit daripada kuburnya, bakumpul lawan bubuhan Israel, bubuhan Yahudi Nasrani. Itu kena perkumpulan urang nang memusuhi duriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang nang membenci duriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hati-hati kita lah. Nah, jadi jangan sampai di hati kita ada bughud, ada benci, apalagi memusuhi kepada duriat Nabi Muhammad. Karena ujar Rasulullah, ya kah, jangan ikam tangisakan anak cucuku. Inggih. Apabila anak cucuku menangis, maka Fatimah nang menangis. Bilanya Fatimah nang menangis, aku nang sedih, jar Nabi. Nah, itulah. Nah, mudah-mudahan kita termasuk umat nang diberi mahabbah, cinta, istiqomah kepada duriat Nabi. Jadi duriat Nabi itu ada dua, ada duriat sabab, yaitu ilmu dan wirid amal. Ada duriat nasab, yaitu darah daging mereka menyambung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan, karena di dalam hadis tidak akan terjadi kiamat kecuali nya Al-Quran dan duriat Nabi. Makanya ujar Rasulullah, napa jar? Aku tinggalkan untuk kalian dua. Yang pertama Al-Quran, yang kedua wa itrati. Itrah itu adalah keturunanku, anak cucuku. Nah, satu sama yang lainnya ketergantungan, keterkaitan, ketergantungan. Apabila sebuting nang diangkat, taangkat jua nang sebuting. Inya berkait terus, bersambung terus. Bilanya satu diangkat, taangkat jua nang lain. Seperti itu. Jadi bilanya Quran diangkat, kadada lagi tulisannya di dalam kitabnya, maka zuriat Nabi pun dihabisakan Tuhan jua. Bilanya zuriat ini habis, Quran pun diangkat tulisannya oleh Allah. Artinya terjadi kiamat. Nah, makanya zuriat Nabi termasuk adalah pasak bumi, tihang bagi langit. Ahlu baitil Mustafa tuhri hum amanul ardi fadzakiri syubbihu bil anjumi zuhri mithla ma qad jaa fis sunani. Rabbi fanfa'na bi bar wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin alaina nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Taqabbalallahu minkum.